Napi niki? No, iye disebut aran. Sengaq iye rue, no. Iye rue, iye aran, iye aran, iye rue. Lamun Allah, apa Allah, aran Allah, apa naran Allah, Allah nu? Apa Allah, taranang Allah, apa naran Allah, Allah nu? Sebelo langan angen dengan, masih beloan angen inaq amaq. Sesolah-solah angen dengan, masih solahan angen inaq amaq. Jadi tiang pelinggih niki salah satu tujuan tepiaq ndeq naraq lain adalah ibadah. Napi kenen ibadah? Gawe, ucap, niatan saq solah-solah, saq bagus-bagus, apelagi saq maraq entan perintah Al-Qur'an kancen sunnah, perintah Allah dait Rasulullah, itu semua adalah ibadah. Kali sekali, napi pun juaq saq teucap, napi pun juaq saq tegawe, napi pun juaq saq teangenang, saq solah-solah, berkaitan kance manusie, berkaitan kance keluarge, berkaitan langsung kance Allah ataupun kance manusie, semuanya itu adalah ibadah. Pelinggih senamian lete dateng ngaji ibadah atau ndeq? Ibadah ngaji. Ibadah nuntut ilmu. Tiang pelinggih dateng silaturahim ibadah apa ndeq? Ibadah. Ibadah silaturahim. Pelinggih sambut selaki uleq leman pegawean, ibadah atau ndeq? Ibadah. Lamun sambut selaki uleq leman pegawean sambil ngomeh-ngomeh, ibadah atau ndeq? Ngomeh-ngomeh aran. Nah. Ngucap saq solah, ibadah. Zikir, ibadah zikir. Bace Al-Qur'an, ibadah bace Al-Qur'an. Solat berjamaah, ibadah. Sembahyang, ibadah. Zikir juga ibadah. Selapuq saq solah-solah niki ie teparan ibadah. Pedasan? Pedasan? Lampaq-lampaq sambil zikir ibadah atau ndeq? Tokol-tokol sambil zikir, sambil bertasbih ibadah atau ndeq? Lampaq-lampaq sembahyang niki, ye kurang tepat bahase. Noq lueq dengan kene meno. Aku ni lampaq-lampaq sambil ke sembahyang. Ye uni, ye salaq, ye kurang tepat kalimat. Lampaq-lampaq ibadah baruq encocok. Lamun lampaq-lampaq sembahyang jaq ndeq cocok. Lampaq-lampaq ibadah cocok. Lampaq-lampaq sambil sembahyang ndeq cocok. Tokol-tokol ibadah cocok. Tokol-tokol sembahyang ndeq cocok. Pedasan. Sampun de bedenger araq dengan lampaq-lampaq sembahyang? Araq apa ndeq? Araq lampaq-lampaq sambil sembahyang isi. Ye kurang tepat kalimat. Lampaq-lampaq sambil ibadah baru encocok. Ha? Lampaq-lampaq sambil zikir baru tekene ibadah, ndeq tekene sembahyang. Lampaq-lampaq lalo tepet boyaq batur silaturahim, ie kenen ibadah, ndeq teparan sembahyang. Pedasan. Saq aran sembahyang senu adin pade jelas. Saq aran sembahyang senu awak kenu sembahyang. Ha? Sembahyang nu empat tingkatan. Lamun sembahyang syariat berarti sembahyang lime waktu. Lamun sembahyang tarekat berarti atin sembahyang. Ndeq sembahyang barantan sembahyang kite, laguq ndeq sebut kene lampaq-lampaq atau berangen-berangen sembahyang ndeq bau. Tetep kategori ibadah. Pedasan? Nah. Berembe entan sembahyang awak senu? Iling-iling. Awak sembahyang senu, pire kelueq gerakan sembahyang? Pire pegawean sembahyang? Hah? Jamaah. Jamaah. Leman laeq de sembahyang nggih? Leman kodeq de sembahyang nggih? Pire kelueq pegawean sembahyang? 13. Rukun jage. Rukun sembahyang aran. Eh, jemaah laki. Pire kelueq pegawean sembahyang? Hah? Telu. Pegawean sembahyang anu empat kelueq. Pire? Pertame, nganjeng alias berdiri. Engkah berdiri, ruku. Betul atau betul? Lamun iktidal no nganjeng kene. Betul atau betul? Engkah nganjeng, engkah ruku, lamun iktidal no nganjeng lain pelai malik. Sujud, pire jari ne? Telu. Engkah sujud, tokol. Tokol. Engkah tokol. Paling tulak nganjeng malik. Engkah nganjeng, ruku. Engkah ruku, sujud. Engkah sujud, tokol. Engkah tokol, nganjeng. Engkah nganjeng, ruku. Engkah ruku, sujud. Engkah sujud, enggak no pegawean sembahyang no. Betul atau betul? Apa-apa bace waktu nganjeng, uli tergantung posisi. Lamun iktidal, "Sami Allahu liman hamidah" bace. Laguq tetep nganjeng. Waktu nganjeng bace surat Al-Fatihah, betul? Waktu nganjeng bace surat-surat selain daripada surat Al-Fatihah. Betul atau betul? Ruku, keruan bacaan. Engkah bace Fatihah waktu saq ruku. Araq bace Fatihah waktu saq ruku. araq bacaan khusus. Sujud, araq bacaan khusus. Engkah bace Qul Huwallahu Ahad leq to laun. Tokol masih keruan bacaan. Jari pire pegawean sembahyang? Empat. Pertame, kedue, ketelu, keempat. Sai nganjeng? Ite. Sai rukuq? Ite. Sai sujud? Ite. Sai tokol? Ite. Nah. Anu? Sai sembahyang? Sai rukuq? Sai sujud? Ite. Sai tokol? Mbe toq sembahyang? Angkaq ngeleleq-ngeleleq. Mbe toq sembahyang? Masjid. Mbe toq sembahyang? Eleq ite noh. Sai teketuan lemaq leq dalem kubur? Kedong meno. Segerah masjid ni teketuan. Araq malaikat ketuan masjid. He. Ite teketuan. Berarti ite gaweq sembahyang, ite taoq. Ite tanggung jawab. Berarti ite diriang sembahyang. Ite atur sembahyang. Ite jauq sembahyang. Ite terimaq sembahyang. Bu ite taoq sembahyang. Pedasen. No. Iling-iling ke situ. Ha. Nganjeng. Nganjeng. Ape pegawean nganjeng? Nganjeng. Selesai nganjeng, berdiri, ruku. Enggah ruku, sujud. Enggah sujud, tokol. Enggah tokol, berdiri. Enggah berdiri, ruku. Enggah ruku, sujud. Enggah sujud, tokol. Nah. Terus lamun sembahyang, khusyuk atau ndeq? Khusyuk atau ndeq? Eh, jamaah bini. Jamaah bini. Lamun sembahyang khusyuk atau ndeq? Jujur. Jamaah laki lamun sembahyang khusyuk atau ndeq? Ndeq lombo-lombo entan. Lamun tiang, lamun sembahyang, Allah, tiang niki, tiang niki, tiang. Allahu Akbar. Hai. Bareh. Engkah Zohor lampaq jok Salbi lalo ngaji. Munculan. Lemaq Kemis ti tipaq montong gama. Munculan. Kanak saq sekolah muncul, dateng tah. Leq tiang. Ndaraq leq ite jaq. Adin ketaon aran khusyuk maksud tiang. Ape aran khusyuk nu? Adin jelas-jelas tadi pade sembahyang. Adin engkah sembahyang no jari fawailul lil musallin. Celaka orang-orang yang sholat. Adin saq ndeq celaka maksud tiang. Araq dengan dateng ngadu mobil. Tatkale uleq, yen pamit uleq, lupaq mbe tongkol kuncine. Beketuan ojok tiang. Mbe toq kunci ke baruq ah? Aneh. Mbe tetekuluq, angkaq ndeq ketaoq. Sai jauq kunci, tiang. Sai lupaq, angkaq tiang lupaq ni. Berarti saq jauq kunci ni. Saq lupaq Ni berarti ni toq ni inget bareh. Dan mungkin tiang yaq inget, ni saq lupaq nu yaq inget. Mbe toq kuncin kah? Oh, beketuan malik. Amen entan. Uduq juluq. Selesai uduq, sembahyang due rakaat. Harus kita jadiin pacu ning kene ke tiang. Kita boyaq kunci sin suruq, teuduq sembahyang muni lah. Angkaq meni bayarne. Uduq juluq, terus sembahyang due rakaat, bareh kejawab. Oh, nggih. Uduq terus. Wah seuduq, sembahyang due rakaat, selesai sembahyang due rakaat, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Langsung pamit. Silaq, "Assalamualaikum." Oh, nggih, hati-hati nih tiang. Ndeq nuah inget kunci. Lampaq nuah uleq. Lampaq nuah uleq. Lupaq entan die beketuan mbe toq kunci. Sengaq mbe toq inget, waktu sembahyang nu toq inget tengkuluq kunci. Waktu saq sembahyang nu, ie toq inget mbe tengkuluq kunci nu. Jari lupaq entan ie beketuan boyaq kunci. Leq dalem saq toq lupaq nu, ie toq inget. Leq lupaq nu, ie toq inget. Seinget nu, ie lupaq. Lupaq nu, ie inget. Padahal si hebat nara sembahyang ni. Lamun tokol-tokol ndaraq dateng apa-apa tie. Lamun sembahyang mulai Allah, mulai nuh dateng macem-macem. Betul atau betul? Jujur-jujur kentang. Berembe entan husu menu? Oh, meni. Lamun ate angen, yaq fokus inget Neneq, apaq Neneq tepade inget. Husu inget Neneq, apaq Neneq pade inget. Inget Neneq ndeq uwah. Berengkece Neneq ndeq uwah. Apaq ne inget. Ndaraq lain perintah Neneq teinget. Kembeq kenyeke sembahyang. Berembe entan tebati, ikhlas, ikhlas, ride, ride, hanya solat karena Allah. Lampaq leman bale, lomboq-lomboq solat. Lampaq leman bale, lomboq-lomboq, dendeq boyaq surge, dendeq boyaq nerake, mah semate-mate karena Allah, ie aran husu leq dalem sembahyang. Pedaset? Pedaset? Hah? Husu ikhlas karena Allah, ie aran husu. Lamun husu dalem arti leq dalem ate, Bu, fokus inget Neneq, aduh, ajaq ante. Ndeq nini. Kelas-kelas tiang pelinggih laguq. Lamun kelas-kelas nabi jaq lain jage. Mun kelas-kelas tite ni ada kenyadu tiang. Pokokne Allahu Akbar, apalagi saq bedoe baru, bedoe beraye baru jaq ie doang sini kata. Kenges beraye. Apalagi nek berimam, bermakmum, ngoneq bebelu ayat imam jaq saye noh ngoneq tan menghayal terus. Betul atau betul? No. Jari, masalah ate saq dateng leq dalem solat macem ruen pendateng, mule ie aran ate. Pedasen. Saq perlu tepeririq adalah, saq perlu tekerisaq adalah niat tiang pelinggih solat ikhlas karena Allah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Enggak. Irup, mati, sembahyang tiang pelinggih dinar lain hanyalah karena Allah. Nenten karena sorga, nenten takut karena neraka, tapi semata-mata karena Allah. Bareh selesai sembahyang, baru bedoe. Atau leq dalem sembahyang, bedoe nunas adeq saq tetamaq tipaq dalem surga. Laguq solat harus karena Allah. Lamun nunas silaq ngiring, nunas adeq saq teican mauq tame surga. Pedas, eh? Husu leq awak berarti fokus-fokus. Selesai sembahyang, ndeq jagur dengan, ndeq sumpaq dengan, ndeq tendang dengan, ie husu leq dalem sembahyang secara awak, lamun ate ikhlas karena Allah. Pedas niki? Jelas niki? Nah. Terus sembahyang awak senu pire kelueq? Empat. Pire gerakan sembahyang? Empat. Pertame, nganjeng, ruku, sujud, tokol. Lamun tetep manusie sembahyang, lamun tetep manusie solat, lemaq leq dalem kubur ndeqn semel tanaqne. Malaikat Mungkar kance Nakir ndeqn semel. Leq pelinggih senamian. Ndeqne yaq berubah awak pelinggih. Lamun tetep solat. Sengaq kembe? Waktu sembahyang karena Allah. Waktu sembahyang awak nu milun kene Allah. Awak nu kene Allah, ate sembahyang karena Allah, awak nu milun kene Allah. Contoh, waktu nganjeng persis maraq huruf alif. Huruf ape? Alif. Waktu ruku persis maraq huruf lam. Waktu sujud huruf lam kedue. Waktu tokol huruf ha. Berarti nganjeng alif, ruku lam, sujud lam kedue, tokol ha. Ie pun menjadi lapas kalimat Allah, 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 Allah. Ape unin awak sembahyang? Allah. Pedas? Itu secara hakikat. Lamun secara tarekat, nganjeng huruf alif, ruku huruf ha, sujud huruf mim, tokol huruf dal. Berarti nganjeng alif, ruku ha, sujud mim, tokol dal, ie pun kene kalimat Ahmad, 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 Ahmad. Pedas? Ndeq naraq cerite manusie betarekat ndeq niniq, ndeq sain pacu sembahyang. Kembeq lamun neq sampe pada derajat makrifat, pasti neq rajin sembahyang. Kenapa? Karena dia tahu bahwa dirinya, rohnya, serta nyawanya, serta awaknya selalu bersamaan, bersama-sama kepada, menuju kepada Allah. Pedas? Araq dengan betarekat, gah sembahyang. Kembeq pun gah sembahyang, lampaq-lampaq sembahyang, tokol-tokol sembahyang, karena dia memakai zikir napas. Itu zikir napas, bukan sholat. Iling-iling. Sempurne-sempurne entan bekelampan maksud tiang. Awak bedoe hak. Nyawe bedoe hak. Roh bedoe hak. Neneq pun araq hak. Betarekat urusan ate, ndeq nie urusan nyawe. Hakikat urusan nyawe, ndeq nie urusan ate. Ate urusan ate, awak urusan awak. Lamun mele jari manusie sempurne, gawe pegawean awak, gawe pegawean ate, gawe pegawean roh. Pedas. Makanya tidak bisa dilepaskan antara syariat, tarekat, hakikat, dait makrifat, antara awak, ate, roh, kance rahasie. Sai kerisaqang diriq tiang pelinggih, ite kerisaqang diriq ite. Sai nganjeng, ite. Sai ruku, ite. Sai sujud, ite. Sai tokol, ite. Lamun mele selamet, selametang awak. Lamun mele selamet awak, selametang awak. Berembe tan? Solat lima waktu wajibnya. Nah. Berubah laun lemaq awak leq dalem kubur. Napi base leq dalem Al-Quran? "يومئذ يصدر الناس أشتاتا." Lemaq leq jelo senu, waktu senu, awak-awak tie tebangkitang leman dalem kubur أشتاتا. Macem-macem potongan, macem-macem ruen, macem-macem jenis ruen, macem. Araq saq maraq ruen ulah, araq saq maraq ruen godek. Nah, kayak ngelelek. Serius kan? Araq saq maraq ruen baso, araq saq maraq ruen binatang. Mele napi ndeq? Mele apa ndeq jadi baso bawi binatang lemaq bangkit dalem kubur? Mele apa ndeq? Lamun mele dendeq sembahyang. Lamun mele dendeq sembahyang. Dendeq gaweq pegawean awak enu. Dendeq ibadahang awak. Dendeq zikirang awak. Kadu be awak ni bekedek-kedek kadu. Laguq lemaq tatkale ni bangkitang leman dalem kubur nyala. Sai peririq senu, ite periang diriq. Contoh, lamun mele bersih awak, mandi kentan. Betul atau betul? Lamun mele besuh awake, bekelor kentan. Betul atau betul? Lamun mele nyampe awak tipaq tu Islamic Center, lampaq kitu nyampe uwah. Dendeq momot-momot leq ti. Melet ke nyampe jok tu sirkuit Mandalika. Melet ke lalo jok sirkuit Mandalika. Ye, bae zikirang. Melet ke lalo jok sirkuit Mandalika. Melet ke lalo jok sirkuit Mandalika. Ndeq me nyampe-nyampe. Sengaq itu, Mbak, sengaq lain urusan. Awak nu tugas nie lampaq, baruq nyampe itu. Pedasan. Main-main doang. Muara saq menu. Dengan bertarekat, pasti saya rajin sembahyang, pasti saya rajin zikir, itu sudah jelas. Otomatis. Laguq lamun araq betarekat bungkah sembahyang, ndeq tao apa jaga jalur. Urusan nie, urusan nie, urusan nie, ndeq nie urusan tiang. Lemaq pade saling tanggaq, lemaq tu leq akhirat. Pedasan. Ha? Nganjeng diriang sembahyang. Sengaq kembeq, ye jadi pengeluas, luas kubur nu lemaq. Berkah nganjeng senu. Kenapa? Sengaq ye tun bace Fatihah, ye tun bace doa, ye tun sami Allahu liman hamidah, ye nganjeng senu, ye tun bace ayat-ayat saq lainan, ye pun luas kubur senu, isiq berkat bacaan nganjeng, berkah nganjeng, leq dalem sembahyang. Pedasan. Hah? Sai saq mele sempit kubur dendeq nganjeng sembahyang. Lojet lemaq terus. Rukuq sembahyang, ye aran. Rukuq senu ape kenen atur sembahyang, kembeq ape rukuq, ape hikmah ape rukuq? Aden terang lemaq tu dalem kubur. Ape bace waktu saq rukuq? Bertasbih. Napi basen tasbih pelinggih waktu saq rukuq? Subhana Subhan. Itu muncul leq dalem kubur tiang. Ih, ampun, menah kubur tiang. Heh? Mele napi ndeq? Dem rajin-rajin entan. Molah-molah, molah main-main doang. Sujud malik, sujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa harus sujud? Aden lemaq awak sini araq jari impan pekeloran. Sengaq leq dalem kubur iki haus manusie senu. Haus, lapah awak manusie. Sai pedateng makanan, sai piaq ndeq haus, berkah bacaan sujud, dait berkat sujud kepada Allah. Ye hikmah. Ini. Pedas apa ndeq? Bu, sai gawean tiang pelinggih? Gawean diriq nongkah suruq dengan. Pedas nggih? Nah, tatkala tokol, ape bace leq dalem tokol? Besyahadat. Leq dalem tokol napi base den? Betahiyat, besyahadat, ie tun besolawat, ie tun bedoe. Kembeq napi hikmah lemaq tatkala tame leq dalem kubur, ie saq jari tipah galang dengan kasur ie pun mewah dengan leq dalem kubur, ie pun lamun dengan saq solah amal ibadah, ie tirem maraq entan tirem dengan penganten saq pertame. Naum kanaumil ars, dengan saq soleh solehah, ie tirem maraq entan penirem dengan saq penganten baru. Oh, napi basen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? "Ma ra'aitu manzaran qat illa wal qabru afza'u minhu." Ndeq naraq pengengat, ndeq naraq penyerioq, ndeq naraq penyerminan, penyerep saq paling lengi, paling ngeri, paling luar biase keganas, kengeri, melainkan yaitu pengengat eleq alam kubur. Buq manusie leq dalem kubur senu, ndeqne mati, ye irup leq tu, irup alam kubur. Mangkin niki tiang pelinggih irup alam dunie, lemaq leq dalem kubur, irup alam kubur, bede-bede malik. Buq ye teketuan siq malaikat Mungkar kance Nakir. Buq ye tindeng segale pegawean saq selame irup leq bawon dunie sampe kiamat jelo tebangkitang. Subhanallah. Indeng-indeng senu. Sadu ndeq sadu, mulai ie ajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hah? Baru betarekat langsung nap. Engkah ke sembahyang lekat lengkap enten dengan. Solah entie laguq lekat lengkap entan. Lengkap lengkap. Awak nu milu, nyawe nu milu, roh nu milu, bareng-bareng. Adin keruan mbe saq tame leq surge, mbe saq tulak tipaq Allah. Pedasen. Bangkitang leman alam kubur ndeng kendaitan awak terus. Iya awak kah? Ndeng ketahuan dari basong awak. Ini lo bareng uleq, mbe melaiq pade. Kebusaq ndeng ketolai. Iya wanu. Ndeng tanda awak dengan berubah awak. Isiq ape? Isiq pegawean sengaq selame irup leq bawon dunie, ndeq nuah kerisaq awak. Cume ie boyaq impan kaken awak, pekelor awaken doang. Ndeq nuah sembahyang awak, ndeq nuah jikirang awak, ndeq nuah istinjang awak. Berembe entane solah-solah bangkit dalem kubur. Pedasen. Iling-iling ke senu. Iye tedait doang. Wajib tedait. Ndeqne sunah-sunah. Araq menu ndeq mate leq te. Araq angkat imane, araq ndeq mate leq te. Main-main doang. Mate selapuq tu. Ha, ni. Buq joang diriq malaikat masing-masing terus. Mungkar kance Nakir. Subhanallah. Makanya itu irup tiang lagi tiada lain hanya untuk ibadah kepada Allah. Awak seni ibadah, ati seni ibadah, roh seni ibadah, ikhlas karena Allah. An ta'budallaha mukhlisina lahuddin. Adin pade ibadah ikhlas, ikhlas karena Allah. Lamun tuah ikhlas, laun araq perintah bedoe, bareng-bareng bedoe, nunas adiq tican tame surge. Pedasen. Dong. Itu, inaq amaq mame niniq, para pangeran yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Iling-iling. Wah, pire titik taoq tiang bebase betutur kene meni. Sengaq araq doang tiang rengah baruq tame tarekat, buq namatang sembahyang. Berembe entane tame tarekat tamat sembahyang? Laguq urusan ie ndeq kesalaq, urusan nie, nu nie pe urusan. Laguq paling ndeq saling iraq, paling ndeq saling badaq. Paling ndeq saling petituq, saling baraq, saling iraq. Hah? Nabi Muhammad sembahyang, Nabi Muhammad doang sembahyang sampai baq naik kan. Karena rahasia sholat itu sangat luar biasa. Mele ne engkah ujan, pirek ujan tie, leq sembahyang tu ilmu ne. Barang. Engkah bumi ade sengkah begeter bumi ini, sembahyang tu ilmu masih. Laguq dengan ndeq ketaoq, isiq zikir-zikir doang siq rebut-rebutan. Zikir. Hu, hu. Allah, Allah. Ie doang siq terjebak leq kalimat zikir sini. Oh, inaq amaq semeton jari yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, puyung peraye penujaq Batu Jari, tulung kembeq kepusaq ndeq ketaoq lah. Ie pun tiang matur selalu mengatakan, mun Dermaji peken Semparu, Kopang Mantang peken Jelujuk, pacu-pacu isiq beguru ngaji, adeq saq kene andang eleq jelo saq sopoq. Pedas, kan? Ha? Ilmu saq tiang sampeang niki namanya ilmu tasawuf. Ilmu tasawuf senu ilmu belajar tulak tipaq Allah. Ilmu tasawuf senu ilmu belajar mate. Ilmu belajar tulak tipaq Allah. Hah? Ilmu akhlak, akhlak awak tipaq ate, akhlak ate tipaq awak, akhlak ate tipaq roh, akhlak roh tipaq sir. Ie aran ilmu tasawuf, ilmu belajar mate, belajar tulak tipaq Allah. Sengaq tiang pelinggih dateng dalam keadaan suci, dait tiang pelinggih berembe entan tulak adeq saq suci. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Sengaq tiang pelinggih semua niki hadir dalam keadaan suci, adeq tetulak, adeq betul-betul dalam keadaan suci. Pedas, kan? Lamun ilmu fikih niki namanya ilmu belajar ibadah. Napi? Ilmu fikih niki namanya ilmu belajar ibadah. Pire rukun sembahyang, pire syarat sembahyang, pire berembe wajib-wajib sembahyang. Lamun te ganjeng berembe entan nain, lamun te rukuk berembe entan imen. Ie aran ilmu fikih, ie pun te matur ilmu belajar sembahyang atau belajar ibadah. Lamun te bejekat pire sekintal, lamun te bejekat pire setaun. Ha, lamun te haji, manaq belajar manasik haji, berembe entan te melontar, pire batu, mbe uleq te mulai, mbe rukun. Ie aran ilmu fikih, belajar, ie aran belajar ibadah. Belajar napi? Belajar ibadah. Lamun ndeq tinggalang fikih, berarti ie tinggalang ibadah. Berembe entan ibadah lamun ndeq belajar fikih? Harus belajar fikih, karena fikih itu adalah ilmu belajar ibadah. Lamun te betahiyat, due atau telu atau sekeq tekadu mene, mene-mene atau mene. Itu namanya fikih. Pedas, kan? Jenggot no sunah, wajib atau sunah? Sunah. Saq sunah no tebel atau tipis atau belo atau tebel atau macem-macem atau rapi. Itu namanya fikih. No. Pedas nggih? Pedas nggih? Ha? At-taswif. Jenggot itu at-taswif, rapi-rapi, solah-solah. Adeqm sem gagah, adeqm sem solah. Ndeq semele-mele sembarangan. Belajar fikih angke. Ni baok, muun kocet, Koceng mun. Hah? Tebel terus jenggot lengan eti. Saq te Sumbawa lain. Saq te pelai Bajang Arong jok tuh Bima. Saq ne Bali lain. Dingkuran kulu kena rue. At-taswib rapi-rapi. Belo lagu rapi, bagus. Kontek lagu iye sin suruq gagah, iye wah. Ndeq sekedar-kedar bejenggot, bu semele-mele, ndeq menu. Araq ilmu fikih, rapiang at-taswib, rapi, rapi. Adeq cocok isiq rue. Adeq demen senine mindah. Betul atau betul? Kadang-kadang dia demen senine, temen dia jenggot-jenggot. Ah, sedikit sekecil, ah, ndak masalah. Perapiange malik kedong meno. Bini kemana? Ah, sunah ni, sunah. Lagu senine dia demen, mana-mana, ih, suruh selingkuh. Berembe? Betul atau betul? Nah. Ie pun belajar ilmu fikih. At-taswib jenggot itu sunnah, tapi harus rapi, sesuaikan dengan diri sendiri dan kebutuhan. Berembe lamun ndeq jenggot, ndeq kembe-kembe. Berembe lamun ndeq jenggot, ndak masalah. Lamun ndeq tiuq-tiuq, uli ndeq tiuq, araq dan. Wah, selesai urusan. Padahal kan itu ilmu fikih, ilmu belajar ibadah. Bace Al-Quran belo kontek ni, kontek ni, tebel ni, tipis. Ie aran ilmu fikih termasuk. Berembe ente wudu pire kali, telu atau sekeq, saq wajib pire, saq sunah pire. Niki namanya adalah ilmu fikih. Ente merariq sekeq wajib, amun kedue jaq, en ketelu jaq, en keempat berembe. Dindi bare-bare main-main, bare yesin pada besiaq-siaq. Uli kembali kepada kondisi masing-masing. Maraq tiang ne melet laguq ndeq naraq mele, berembe ente ancur. Sabar. Beras nggih? Nah, itu namanya ilmu fikih harus dipelajari. Dan ilmu fikih ini paling banyak. Lamun sembahyang sunah semene pire mauq pahale, fikih tao naraq. Lamun meni entan, oh, batal tie sembahyang, oh, ndeq nesah tie, ie wajib tie, oh, ie wah rukun tie, ah, ndeq mauq pahale ni. Itu namanya ilmu fikih. Dan ini paling banyak tuan guru paling paham. Tuan guru paling banyak penyampainya tentang ilmu fikih. Dan harus dipelajari, ndak boleh tidak. Jelas? Ilmu tasawuf harus pelajari. Ie aran belajar tulak tipaq Allah, belajar mate. Ha? Terus araq saq teparan ilmu tauhid. Ilmu tauhid niki adalah ilmu belajar tentang Allah. Ilmu mengenal Allah. Sai aran Allah, apa Allah aran Allah, ampen aran Allah, Allah. Hai, iye anu ilmu tauhid aran anu. Ilmu tasawuf, ilmu tulak tipaq Allah, lamun ilmu fikih, ilmu belajar ibadah, lamun ilmu tauhid, ilmu tentang Allah alias mengenal Allah. Contoh, contoh. Tiang, sai aran tiang? Dengar Muhammad. Sai aran tiang? Yahya Ibrahim Saleh. Aran ke senu. Mbe tao aran ke? Eleq rueng. Apaq tiang aran Yahya Ibrahim rueng. Rueng tiang senu, ie aran Yahya Ibrahim. Mbe toq aran? Eleq rueng. Mbe toq rueng? Eleq aran. Contoh, contoh. Apa ni? Apa ni jamaah laki? Sin sebut, aran sin sebut. Ndeq nuah kena ruen, ruen, ndeq nuah kena menu, kudung gelas. Sengaq kembe, ye ruen. Betul atau betul? Mbe to aran, ile rue, mbe to rue, ye aran. Sengaq ye ketile rue, ye besebut aran. Betul atau betul? Hai. Apa ni? No, sin sebut aran. Ye sengaq ye ruen HP ni. Ye besebut HP, sengaq ye rue, ye aran, ye aran, ye rue. Betul atau betul? Apa ni? Apa ni? Ayo. Apa ni? Gelas. Ye aran, ye rue. Apa isi dalem? Ayo, apa ni? Coba. Oh, Sprite ni. Taoq ke aran, sengaq ie kerasaq ye dengan. Jadi aiq Sprite aran. Nah, ye aran ye rue, ye rue ye aran. Pedas apa betul? Betul atau betul? Nah. Oh, jamaq-jamaq wah ngaji nu. Apa ni? Napi niki? No, ye sebut aran. Sengaq ye rue, no. Ye rue, ye aran, ye aran, ye rue. Lamun Allah, apa Allah, aran Allah, apa naran Allah, Allah nu? Apa Allah, taranang Allah, apa naran Allah, Allah nu? Aneh. Angkat momot. Iye wah kene nu. Engkah bae kene rue, berembe rue neneq menu. Main-main. Lamun makhluk bau bedoe rue, lamun makhluk araq rue, araq potongan, araq ciri-ciri. Lamun Allah, apa Allah saq taren Allah, ampen aran Allah, Allah nu, apa Allah aran Allah, ampen aran Allah, Allah nu. Angke momot. No. Dalem atau ndeq? Ndeq dalem. Cuman jarang rengah jaga pernah kene dalem. Kembe pernah dalem? Ya, sengaq biase tebahas leq dalem-dalem. Ye, betul kan pengajian dalem. Sengaq biase tebahas leq dalem-dalem bale. Lain. Ye, bener. Ye, menjadi pengajian dalem. Lamun tiang mangkin kan pengajian umum jari kan. Laguq araq saq tebahas memang secara khusus leq dalem bale atau leq dalem araq memang. Lamun saq maraq niki jaq biase. Biase bae. Apa Allah, aran Allah, apa naran Allah, Allah senu. Saq kearanang Allah nu adalah suatu zat. Napi? Zat. Zat ape? Zat Allah. Angkaq zat berembe? Zat laisa. Zat saq ndeq naraq. Kamitslihi syai'un, saq ndeq naraq kancen pade. Ndeq naraq kancen pade, ndeq bau tecontohang, ndeq bau teumpamaang, ndeq naraq ruen, ndaraq potongan. Ie aran zat saq aran Allah. Wa huwa, laguq zat Allah nu Sami'ul Basir, Maha Mendengar dait Maha Melihat. Itulah zat yang bernama Allah. Ndeq ruen saq teranan Allah, laguq zatnya yang bernamakan Allah. Ape aran? Allah. Zat senu adalah suatu zat yang araq, wajib enten araq, laguq ndeq bedoe rue, laguq ndeq bedoe potongan, laguq ndeq bedoe jenis. Itulah zat yang bernamakan Allah. Ie aran Allah nu. No. Ndeq naraq potongan, ndeq naraq rue, ndaraq jenis, laguq araq saq aran zat Allah. Paham apa ndeqman paham? Paham atau ndeq paham? Ketuan belinggih mangkin. Ndeq araq laguq ndeq naraq potongan, ndaraq jenis, ndaraq ruen. Araq Allah apa ndeq? Araq Allah apa ndeq? Araq Allah apa ndeq? Mbe iye? Nah, iye wah nu sengaq nito jawab. Sengaq ndeq naraq potongan, sengaq ndaraq jenis, sengaq ndaraq rue, iye pun ndeq tao jawab. Laguq wajib entane araq Allah nu. Coba jemaah lagi aneh. Araq Allah apa ndeq? Araq mbe? No. Iye sengaq ndeq naraq potongan, ndaraq jenis, ndaraq ruen, laguq wajib entan araq zat saq aran Allah. Zat nu ape? Iye saq tekene zat maha kuasa, maha bijaksana, dan maha segala-galanya. Itulah yang bernamakan Allah. Laguq ndeq tekanggo nyontohang, laguq kereng tiang contohang. Araq angin apa ndeq? Mbe iye? Ndeq begitu. Laguq araq angin kan? No. Iye contoh nanu. Araq angin apa ndeq? Nine atau mame? Meh, ndeq tao jawab. Ndeq nine, ndeq mame, ndeq bencong, ndeq bantong. Laguq araq angin kan? Araq. Angin doang ndeqman kendaitan isiq te, apalagi zat Allah saq piaq angin. Oh. Betul atau betul? Araq suare tiang apa ndeq? Berembe ruen. Araq puase apa ndeq? Berembe ruen puase? Nah. Araq sembahyang apa ndeq? Araq. Berembe ruen sembahyang? Ndeq araq. Laguq araq sembahyang? Araq. Berembe ruen sembahyang? Ndeq ketao ruen sembahyang, jaq. Betul atau betul? Nah, iye pun bebase Allah, "Fa wa rabbis samai wal ard." Demi zat Allah yang memiliki langit dan bumi. "Innahu lahaq." Saq aran zat Allah nu mule tetu entan araq. Sai kene menu? Allah. Berembe entan araq? Neneq kene menu ni. Zat Allah senu mule tetu entan araq, berembe entan araq? "Mislama annakum tantiqun." Maraq entan side saq ngeraos, araq raos, laguq ndeq naraq ruen raos. Neneq kene menu. Ha? "Innahu lahaq." Zat Allah senu mule tetu entan araq, berembe entan araq? "Mislama annakum tantiqun." Maraq entan side saq besuare, araq suare, laguq ndeq naraq potongan suare de. Sai kene menu? Allah. Araq suare tiang apa ndeq? Ijo atau beaq? No. Iye saq ndeq araq nu, laguq araq suare nu, jaq. Laguq ndeqn ijo, ndeqn beaq, ndeqn putih, laguq araq suare nu. Betul atau betul? Pedas apa pedas? Iye wah contoh lamun temele nyontohang zat bernamakan Allah. Nah. Oh, coba. Araq angin apa ndeq leq te? Te araq? Araq angin te? Araq te? Pire jari? Ibu-ibu araq angin te? Te araq angin? Pire jari? Sekeq kah kene due? Satu no sate, sate no ye satu. Semene kelueq ite ni pire angin kadu berembok ni? Lueq angin kadu ne berembok atau sekeq angin kadu ne berembok? Eh, jamaah bini. Lueq angin kadu ne berembok atau sekeq angin kadu ne berembok selapuq te ni? Sekeq atau lueq? Angin doang araq sekeq, apalagi zat Allah saq piaq angin. Apalagi zat Allah, "Qul huwallahu ahad." Katakanlah, zat Allah itu adalah Esa Tunggal. Angin doang sekeq siq teberembok, apalagi zat Allah saq piaq angin, apalagi zat Allah saq ngatur angin, apalagi zat Allah yang menggerakkan angin. Subhanallah. Subhanallah. Ya, buat suruq tiang lagi, wasabbihu bukratan wa asila. Aneh pada bertasbih. Iling-iling, sebut aran Allah, sebutlah, bertasbihlah kepada Allah dan pujilah yang bernamakan Allah. Cukup tiang lagi melalui asma Allah bertasbih. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allahu Akbar, Allah. Hanya melalui asma Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Dendeq bae boyaq zat saq aran Allah jaq jogan. Kah, ndeq niniq kendaitan, sengaq kembeq, sengaq Allah tu selalu bersama tiang pelinggih selama-lamanya. Lamun ndeq naraq Allah dong mate ente. Lamun ndeq naraq Allah dong ndeq tirup ni. Sengaq Allah nu irup, yang buat tirup. Ndeq tetao irup, lamun ndeq naraq Allah, betul atau betul? Noaq-noaq doang mele irup mesaq-mesaq. Neneq siq tirup apa tirup ni? Ya irup neneq apa tirup ite ni? Pedas apa pedas? Tao bae irup, ndeq irup, nemen ndeq tebareng kance saq irup. Ini bae irup. Ini irup. Nah, ye irup, saq irup no ye irup, ye buat temelu irup, ye buat tebareng irup. Betul atau betul? Dile, nah, tie. Nyale napa ndeq ni? Saq nyale ni balon atau listrik? Ya, apa ngelele-ngelele? Balon. Saq nyale ni balon atau listrik? Balon. Listrik. Balon. Laguq balon anu ndeq bekelin kance listrik. Lamun ndeq bekelin kance listrik, dong ndeq nirup. Laguq balon tie ndeq ni listrik. Listrik enu ndeq ni balon. Balon enu ndeq ni listrik. Listrik senu ndeq ni balon. Laguq balon saq nyale nu gara-gara listrik. Lamun ndeq nyale, lamun ndeq nyale, lamun ndeq nyale listrik, ndeq nyale balon. Betul atau betul? Noaq-noaq doang mele irup mesaq-mesaq. Ya, mbok bareng-bareng. Zikir bareng-bareng. Niat karena Allah, awak sembahyang karena Allah, roh pun harus dari Allah dan kembali kepada Allah. Dong meno. Betul atau betul? Itulah belajar ilmu tauhid, salah satu contohnya, dan itu biasa sebagian ada membahasnya di dalam pengajian khusus, secara khusus. Jangan lupa itu. Ilmu tauhid harus mengenal Allah, adeq ketaon mbe aran, mbe ngipi aran, mbe sifat aran, kance mbe saq betul-betul tekene zat yang bernama saq ngipi aran. Araq dengan beguru cerite, becerite jok tiang. Milin bedait kance neneq. Coba. Angkat milin bedait kance neneq dengan ini. Terus, tesuruq tame leq kamar. Tesuruq jok bekelambu, kelambu bireng. Terus tesuruq zikir. Zikir rohani bareng bedait kance neneq ni. Eh, main-main doang. Ketaon aran neneq meno? Pade no maraq ite saq boyaq angin berembe, saq boyaq angin, angin taoq kance ente ni. Kembe boyaq angin jok to, jok te, momot, momot angin kance ente ni. Lamun ndaraq angin dong ndeq tirup. Betul atau betul? Keberembok ni, keberembok ni. Keberembok jok. Dene jok to, momot, momot, boyaq angin kance, apalagi zat Allah. Zikir isi. Zikir semalam-malam zikir. Allah, Allah, Allah. Pokoknya lengkap zikir, dengan zikir syariat sampai zikir makrifat lengkap. Terus, bedait kance neneq. Ndeq ke bedait, lelah doang mauqku ni. Asing bongoh, paran ke Allah no bedoe jenis. Paran ke Allah no bedoe rue. Paran ke Allah no bedoe potongan. Ndeq ketaon aran Allah, ie pun pahami ape saq tekene zat Allah. Orang kayak meni-meni jaga Allah nu tokol-tokol leq kursi. Terus sai saq ngempuh-ngempuh bareh molah keinget-inget. Pacu runeq kelaiq maiq. Barang kayak menu jaga. Mun tiang tempuh jelap dateng. Mun neneq berembe entan, neneq kance nu berembe entan, berembe kance neneq. Sehingga neneq nu tidak punya jenis, tidak punya rupa, tapi Allah itu adalah suatu zat. Pedasan, ndeq besuare, ndeq behurup, laguq Allah itu sumber suara, sumber huruf. Pedasan. Ingat di sini. Allah itu tidak bersuara, tidak berhuruf. Laguq Allah nu, ye sumber suara, ye sumber huruf. Pedasan. Itu namanya ilmu tauhid. Laguq adeng-adeng, lamun ilmu tauhid nu, dait harus sering-sering kereng-kereng. Lamun ilmu tauhid niki harus kereng-kereng, rengah. Ulang, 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 sehingga sulit. Ilmu tasawuf niki sulit. Apalagi kelas-kelas dengan-dengan lingsir-lingsir jaq ini. Tame kanan, sugul kiri. Rengah seberaq langsung telat. Hah? Apalagi saq lingsir-lingsir, saq biasa-biasa gerak lupaq-lupaq nu maksud tiang. Beling-beling kan masih bajang-bajang. Nah, maka oleh sebab itu ilmu tauhid harus sering-sering ulang, terus ulang. Adeq paham. Karena ilmu yang paling tinggi tiada lain adalah ilmu makrifat kepada Allah. Jelas? Seafdal-afdal ilmu adalah ilmu makrifat kepada Allah. Tugas ilmu makrifat adalah ibadah. Nah, itu ya belajar fikih untuk belajar ibadah. Setelah itu belajar ilmu tasawuf, adeq saq berembe tentu lakti Allah. Adeq saq ndeq nyasar jok tu, jok keti. Hanya itu yang dapat tiang sampaikan. Lamun araq tutur kata saq hilap, saq nyembelih, mohon maaf nggih. Mohon maaf nggih. Alhamdulillah. Uiq waktu hari raya, waktu ulang tahun Pondok Pesantren Pelinggih yang ada di Moyot Sakra, hadir Pelinggih uiq? Coba ndeq hadir, ndeq milih hadir tiang. Alhamdulillah. Araq dengan silaq doang taun tao. Lamun ie tundang ndeq milih ngelaiq, parang kecemoh laloq jage, ndeq ketaon aran manusie tie dengan die berarti, ha? Lamun dengan teundang dateng, saling undang, saling laiq, ie aran manusie, tao aran manusie, ie wah aran dengan paham ngaji. Ni ite tundang dateng, ite ngundang ni ndeq mele dateng, araq bae sin sibuk unine. Sibukan ite siq side pade. Betul atau betul? Main-main. Ie doang mele telaiq. Cinta itu tidak boleh bertepuk sebelah tangan. Betul atau betul? Demen no daguq lah, jemaah Salbi luar biasa. Lamun tundang marun doang dateng, alhamdulillah. Insyaallah calon-calon tamu surga doang niki. Yakin semuanya masuk ke dalam surga. Ah, ini apa nama channelnya ini? Ini channel YouTube ini. Masjid Ulil Albab. Ini channel YouTube. Iya. Apa namanya? Ulil Albab. Ulil Albi. Salbi. Ulil Albab Salbi. Ulil Albab Salbi nama channelnya. Oh ya, alhamdulillah. Para jemaah laki bini tuaq sai di mana pun berada, jangan lupa subscribe channel Ulil Albab Salbi. Like, komen, dan share. Jelas nggih? Itu cara kita berdakwah. Bedoe HP, boye, saling bagi kance batur. Jangan lupa klik tombol like. Jelas kan? Hanya itu yang dapat saya sampaikan. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.